Helo, croeso i'r afon ystwyth am sesiwn ffit yn 5. Bydd ni'n gwneud 5 gweithgaredd, gweithio munud a bydd ni'n symud mlaen. Yr un gyntaf ni'n mynd i wneud yw gwthio lan. Os ni'n gallu, ni'n mynd lawr y llawr, coesau lan, a ni'n mynd lawr a pwsio lan. Os ti'n pallu wneud hwnna, allwn ni rhoi pengliniau lawr. Trad lan a wneud i fel yna. Plygu, anelyn a pwsio lan. Yr un nesaf ni'n mynd i wneud yw ochr i ochr. Cefn syth ochr, trad gyflym a mynd nôl amlan. Eitha quick, eitha gyflym. A wedyn nôl i'r canol. Yr un nesaf, planc yr ochr, braich lawr, ni'n mynd lan a dala fe am 30 eiliad, wneud yn siŵr popeth yn gryf ac yn mynd a symud mlaen. Ni ddim moyn popeth i mynd lôl at y llawr. Yr un nesaf, squat kick. Mynd i squato lawr, plygu pengliniau pan ni'n dod lan, kick a nôl a cael bach o rhythm fel ni. Yr un nesaf, ni'n mynd i wneud lunges i'r ochr, mas, eto, cefn syth, plygu penglin ac ar yr llall yn y canol. A i ben i popeth off, ni'n mynd i cael bach o gorffwysadedd a cael bach o stretch. Ydy pawb yn barod? Ni'n mynd i dechrau gyda gwthio lan. So ewn ni lawr i'r llawr. Offa ni, fi'n mynd i dechrau o'r top. Neud yn siŵr ti'n cyfforddus. Pen yn aros lawr. Ni ddim yn stretcho lan. Cadw popeth yn naturiol. A cadw yn adlu. Cefn syth. Ni ddim moyn penol mynd lan. Ni moyn cadw yn eitha gryf a syth. Da iawn. Dystwch popeth off. Cofia, os chi moyn, chi'n gallu mynd ar eich pengliniau. Neu newid yr ongl y camera. A to. Neis araf. Cadw'n adlu. Plygu ar anelyn. A syth lan. Da iawn. Da iawn pawb. Os ti angen bach o dŵr, cymryd bach o dŵr. Ddim lot o amser, ond bydd ni'n wneud ochr i ochr. Bydd ni'n symud eitha quick yn y canol, eitha gyflym. Cadw cefn syth. A os chi moyn, rhoi just touch bach ar y llawr. Pawb yn barod. Offa ni. Pai crosawu. Eich trad. Symud bach fel crab. Ochr i ochr. Plygu pengliniau pan chi'n mynd lawr. Helpu os chi'n gwisgo sgidiau melyn. Os ti'n mynd rili gyflym fel fi. Ond mae sgidiau gwyn a dyn digon da hefyd. Siwglo popeth mas. A ni mewn to. Da iawn. Trad gyflym. Os chi'n chwarae pêl-drod neu hoci, bydd chi'n gwneud y symudiadau trwy'r amser. Falle chi'n marco rhywun. Chi'n cadw llygad ar y pêl. Gweithio coesau i gyd. Da iawn. 3, 2. Da iawn, siglo fe mas. Yr un nesaf, ni'n mynd i wneud planc i'r ochr. Mae'r calon yn gweithio nawr, boys. Byddai'n setlo lan ar y llawr.
brech lawr. Chi'n mynd i stac o trad. A ni'n mynd i mynd lan. Eto gyda pen, paid twisto fe. Jyst cadw'n naturiol. Cadw'n neud siŵr mae hips yn mynd lan. Cadw'n adlu. Gweithio core. Da iawn. Meddwl am rhywbeth arall os ymlaen. 3 eiliad. Da iawn. Fi'n mynd i troi right round. Syth mewn. Da iawn, brech lan. So ni'n gweithio gyd o core muscles o dan. A hefyd bach o cydbwysau. Y pen yw'r cwmpo naturiol, so ni'n cyfforddus, hips dal, yn gwthio lan, a anadlu, a meddwl beth chi'n mynd i cael ei cinio, no e? Da iawn. Yr un nesa, ni'n mynd i wneud squat kick, cefn syth, plygu pengliniau ar y top. Cia! Cia! Chi'n cael pwyntiau os chi'n neud sŵn, oce? Pa'n barod. Ia! A nôl. Hwyl yma! Ia, sa! Os ti wedi weld y ffilm Karate Kid, Daniel LaRusso, gallu neud rhain trwy'r amser. Kick bach. Squat a mas. Eto, pan ni ar un coes, gweithio cydbwysau ni. Da iawn. Siglo fe mas, cael flicks mas. Ni'n mynd unwaith arall. Os chi moyn, chi'n gallu mynd bach mwy gyflym. Falle chi'n moyn mynd ar draws y corff. Lan i chi. Neu, os mae'n mwy cyfforddus, yn mynd o flan a gweithio'r hamstrings bach mwy. Da iawn. Cofia, ia, ta! Haia, ta! Da iawn. Yr un nesa, lunges i'r ochr. Fi'n credu ni bron na, boys, ni bron na. Gweithio'r coesau eitha lot heddi eto. Siglo popeth mas, anadlu. Trwy troen. Mas trwy ceg. Okay. Ni moyn plygu penglin sy'n mas, cadw hwn yn syth yn y canol. A pwysio lan. Da iawn. Cefn syth. Da, good, good. Dylai chi teimlo stretch tu fewn y coes. Sy'n llonydd. Da iawn pawb. Gwaith da. Da iawn. Siglo popeth mas. Un ola. Cofia, yfed dŵr ar ôl y sesiwn. Fach o bach o llath. Neu iogurt bach, falle. Fach o protein. Good. Falle chi'n cael bach o rhythm wedyn, okay? Syniad i chwilio spot sy'n fflat, ddim fel fi. Da iawn pawb. Cefo biti, siglo fe mas. Anadu trwy trwyn. A mas, okay? Lliwiau hyfryd tu ôl fi. Trwy resyn yna i wneud trwy rownd, edrych trwy'r ffordd na. Okay, just cael quick stretch. Ni'n mynd i bwydo'r cywiar, hoff stretch fi. Sy'n byw ar fferm, chi'n really lwcus. A chi'n gallu bwydo'r cywiar trwy amser.
A chi'n mynd so bach. Da iawn, tro yma, ni'n mynd i'r nadlu. Pwysio reit mewn. A nadlu mas. Unwaith to. Mas. Unwaith to. OK. Cwbl cylchau nôl. 4, 3, slo bach. 2, 1. A ffordd arall. 1, 2, 3, 4, 5. Diolch am ymuno. Gobeithio chi'n mwynhau yr haf. Welai chi'n fuan. Hwyl!